apni ami yate puncha toh Isor laga morom karne ase dei, kobole mon ase dei. Aji ami khan church thakise, after church meeting thakise, meeting kura samai te pastor pra Sir Pito moi jun ke prophetic lobi dei, tai kunba church te jai ase koise. Meeting khotom hoi kena ami khan ghor jaise. Khobor ekta hunise, mon bikhai jaise. Na, mon bishi bikhai jaise. Aru itu laga karne ami khan discuss kuri thakise. Aji tu moi laga favorite sabji banaise dei ghor te. Aji tu moi pastor ke bi koise. Aji tu moi laga favorite sabji banaise. Moi yate khara kuribole kinika kuribo koi kena dhamali kuri thakise. Mon chinta pra favorite sabji bi kinika khaise najane de aji to. Ahi ase aru ekta khobor hunise. Aya Isor, moi kali date 1 ase, ami khan revival ase. Program te naam ase. Aru kinika kuribo etu khobor tu kali morning moi ke punchibole ase. Hey, apuni ami ke uthai di kena yate punchai dia tu na, dam pra bi kinibole naparibo dei. Suna chandi puisa besi thaka pra etu laga din kinibole naparibo dei. Aji morning te moikhan laga bosti manu ekta officer ekta iman young age te Kohima te muri jaise. Hornbill laga takhan kam kuri thakise officers khan. Hotel te bohi kena takhan meeting kuri kena jabole thaka samai te achanak gao biya hoi kena hospital jaise, muri jaise to. Last week te ekta jaga te jai ase, rasta pra moi olop gao thik nalage ho koi kena. Rasta te ekta kam te jai thakise, etu kam te najai kena tate pra hi referral te jai jaise, tate pra muri jaise tai. Etu jivan thaka tu na, etu apuni laga saas loa, ami laga saas loa tu na, asorit ase dei. Aji kunba tu complain kuri thakibo bi pare, moi laga jivan tu na, good for nothing. Puisa bi nai, kam bi nai, business bi manu nisna napare. Manu bi moi ke morom nakure na. Manu tu moi ke iman care nakure. Tai khan tu iman bhal pra friend kure. Moi ke tu friend kuribole bi manu bi nai. Moi ke company kuribole bi nai. Moi ke tu itu kuribole bi nai, itu bi nai. Moi ke tu reject kure. Kunba depression te thakibo bi pare. Isor pra apuni ami ke kinika banai kena ase, ki karne ase, etu bhal pra tu nabuji kena. Khali manu laga favor lobole karne, manu laga favor lobole karne bhabana kuri kena thaka bi thakibo bi pare, who knows? Ami duijon laga jivan, aji moi bhat khai kena, olop samai te moi ekla bisi hase bi hasise bathroom pra na. Moi Sema ase de. Hoile bi moikhan laga family khan tu iman akhone nakhai na. Aru moi tu akhone tu iman bhal pai. Akhone koi de Sema kotha pra. Sema khan noha khan najana khan akhuni, akhuni koi na. X kobo napare. Hoile moikhan tu ho, hu, ge, khe, etu khan koa manu khan ase to. To moikhan tu akhone koi. Akhone tu iman bhal lage. Aji tu etu banaise. Church chuti hoi kena bi ketia jai kena etu khabo na, eneka na. To etu khaisile, yat to kuri ase, pastor to prophetic lobi koi ase, aru moi to sabji to etu khabole mon. Aru etu khaile kun bi moi la osor te ahibo naparibo, moi jani ase. Hoile bi khaise de moi. Mon di kena khaise, kinika to khaise najane, hoile bi mon di kena to kha to jani ase. Hoile bi etu kha piche te to na, jani jani kena khaise to na, dukh pabo to, na? Aji apuni bi kunba jani jani kena galti kuri kena aji dukh pai ase bi pare de. Akhone la example pra bisi bhal pra loise moi. To moi hand wash pra dui bar, tin bar to sapha kurise. Etu tu nohobo. Aru moi pineapple katise. Pineapple kati kena moi pineapple tu khai ase. Aru pineapple khai kena aru moi counseling ekta te bohi ase. Aru phone la kam ekta te bohi ase. Moi Bible study bi nakuri kena ase de, Isor jani ase. Aru moi voice message kuribole lagi ase, kuri ase. Itu kuri ase, utu kuri ase. Jai kena brush kuri ase. Aru brush kuri kena itu piche te aru moi toothpaste pra na hat bi dhulai saise de aji tu. Hand wash alag, Dettol laga soap pra alag. Aru toothpaste kuri thaki kena aina te sai kena, itu pra bi hat bi dhulao kena, aru toothpaste pra hat bi dhulaise. Aru ulaise. Aru apple ekta khaise. Kinika kuri kena gun harabo. Kinika kuri kena. Itya tu iman tu nagondai de. Aya, itu akhone ek bar kha pra besi dukh dise moi ke. Na? Hoile jani kena khabole mon thakise to. Sob to gorom pani bi use kurise, thanda pani bi use kurise, Dettol hand wash bi use kurise, soap bi use kurise, toothpaste bi use kurise, pineapple bi khaise, apple bi khaise, sabi to. Akhone laga gun harabole karne. Khata samai ami khabole mon ase koi kena etu enjoy kura samai te bisi dukh. Kote pra phone, kote pra kiba bhabna kuribo, hoile bi main tu akhone laga gun tu harabo lage tu na. Aji tu main thakise de, larai de. Hey believers khan, aji apuni laga larai tu apuni jani kena kuri ase na, complain na kuribi dai, kobole mon ase dai. Kile moi bi akhone khaise, moi kun ke complain kuribo? Moi nijor khaise to. Aru moi nijor to etu gun harabole he koshish kuri ase to na. Aji apuni jani jani kena ekta galti kuri kena aji najana nisna manu bi thaki jai de. Na? Ami laga galti tu moi nabisari kena, moi sapha nakuri kena, Isor kile moi laga jiwan te, why me, Lord? Why me? Isor kile? Moi nijor tu etu kurise karne moi maaf mangibo, moi etu nakhabo, moi etu nasabo, aji pra najabo, aji pra nokobo, aji pra etu bhabana biya nokuribo. Etu kuribole laga budli, why, Lord? Eku nakura nisina. Na, moi duijon akhone bi nakha nisina. Aji tu moi duijon tu bahar te sapha kuribole laga koshish kuri ase bi pare. Hoile bi, akhone tu bahar te ase kobi na. Moi duijon Isor laga osor te tu bitor laga ekta, na? Bitor laga sapha kuribole laga aji yate ahi kena ase de. Aji bitor te sapha kuribole ahi kena ase. Aru etu tu khali Isor laga blood pra hi sapha kuribole paribo. Etu tu apuni biswas kura pra hi sapha kuribole paribo. Isor tu moi laga jiwan ase, moi laga malik ase. Jisu muria tu moi laga pap. Na, moi duijon kuri kena thaka laga pap. Moi duijon ki nakuribi koise, etu kuria laga pap tu Jisu pra cross te loi jaise koi kena biswas kura manu khan ke chutkara dibole karne ase. Etu biswas kura khan ke, moi etu sister ekta ke locate kuribole parise. Scarf thaka tu. Hoi, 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 hoi. Apni ekbar khara kuribi dai. Isor tu bisi bhal ase. Moi ke eneka turn kuribole di ase, moi turn kurise, tai ke locate kuribole paribole di ase. Apni laga din ahi ase dei, sister. Apni laga din ase. Mon chinta nokuribi dai. Apuni ekta kiba bhabana kuri kena ahi ase aji. Apuni aji etu moina te apuni par kuribole mon nathaka laga bitor laga tita ekta bukhi kena ahi kena ase apuni. Isor etu moina te, etu sal te koi kena ahi kena ase. Hoile bi Isor laga bhabana alag ase dei. Apuni laga bhabana alag ase. Isor laga bhabana te jabole para tu bisi bhal ase. Chinta nokuribi koi ase. Satan tu chalak ase. Apuni tu bahar pra, dunia pra tu naparibo nisna bhabana kuri ase hoile bi, Isor tu, he is able koi ase dei. Tai paribo dei, tai jitibo dei. Apuni mon chinta nokuribi, aji apuni laga din ase. Apuni ki bhabana kuri ase, etu pra bi bisi wala Isor pra ashish kuri dibi dei koi kena ashish rakhi di ase, bohibo paribo dei. Hallelujah. Hallelujah. Oh, rikhama si kharu shantara. Apuni laga jiwan te, ami laga jiwan te na, aji tu kunba tu, aji prophetic ahibo na nahibo bhabana kuri ase bi pare. Hoile bi ahi kena ase dei. Ki jane? Fasting loi ase, answer prayer nakuri kena. Aji apuni kiman times hoise yate aha tu? Kiman bar ahise? Bisi bar ahise na? Hoile bi aji apuni ke locate kuribo parise na? Poila bi locate kuribo parise? Aji locate kuri ase. Sabi to. Tai laga bhabana pra aha samai te tu, na? Tai lobole mon kuri kena aha samai te tu locate kura nai bi pare to. Hoile bi aji tu moi tu hodai din ahi thake, as usual ahi ase bi pare. Hoile bi eneka ase. Apuni nachari kena, give up nokuri kena aha samai te, etu apuni laga curse laga break tu, door tu bhangi ase, bhangai ase de. Aji apuni yate ahi kena thaka tu, hey, kunba laga jiwan te na, najabo na ki, aji tu hoi jabo na ki, koi kena bi ahi ase. Kunba tu bisi khushi pra ahi ase na. Sis, apuni ekbar khara kuribi to. Oi, ekbar khara kuribi to apuni. Yes, you. Apuni bisi khushi pra ahise na? Aji laga last din tu apuni ashish lobo koi kena ahi kena ase na? Na ahibole mon nathaki kena ahi kena ase? Ha? Khushi pra ahi kena ase. Bohibo paribo. Tai laga jivan te moi ekta khushi dikhi pai ase to. Na? Ekta alag khushi dikhi pai ase. Sob manu sai ase, olop bohi pra bohi ase, olop sorom pra bohi ase. Hoile bi tai laga jivan te na ekta khushi tu bitor te lukabole napari kena bahar te bi ulai ase to tai laga khushi tu. Na? Aru Isor tu mon sa laga Isor ase koi. Sabi to, tai aji tu ashish lobo. 2025 laga November last laga ashish tu lobo koi kena tai yate ahi kena ase. Aru etu tu tai laga khushi tu lukabole napare. Aru Isor pra apuni laga bhabana punchai dibi koi kena hat uthai kena ashish kuri di ase de. Khushi na, Isor logote hodai din khushi thaka tu kiman bi bhal ase o. Bisi bhal ase, lukabole napare de. Khushi etu tu na. Mon dukh thakile bi khushi hoi jai aru ki. Kile, mon dukh hoile bi jivan prithibi te ase, mon tu dukh hoi jabo. Hoile bi moi laga khushi laga din tu ahibo na. Moi laga din tu ahibo koi kena apuni laga mon bitor te akha rakhi kena thaka bi Isor pra jani ase to. Apuni biswas kura pra aji apuni dur te iman bhabana nokuribi. Hoile bi moi laga jivan te ki sapha kuribole ase. 2025 January te ami khan prarthana kuri thakise. Etu saal bi ami khan ke loi jai dibi dai koi kena na. Aji 11 months tu khatam hoi ase dai. Khali 1 month hi ase 2025 khatam hobole. Aji tak apuni laga jivan te breakthrough aha nai na ki? Aji tak apuni laga jivan te khushi aha nai na ki? Shanti aha nai na ki? Aram aha nai na ki? Aya, moi tu nohobo na ki? Moi laga friends khan tu gari kini ase, moi tu pa nai. Moi laga friends laga bacha khan tu shadi hoi ase, moi laga friends khan tu shadi hoi ase, moi khan laga parivar tu hoa nai, moi tu hoa nai. Manu tu business set up hoi jaise, moi tu hoa nai. Hey, never too late. Mon chinta nokuribi dai. Akha rakhibi, 2026 te tu moi laga din, moi laga saal ase koina declare kuribi. Ki jane, next month te apuni laga good news ahibole ase na ki? Na? Ei 11 months tu good news aha nai apuni karne. Hoile bi moi charta manu dikhi ase, December te good news ahibole. Praise the Lord. Hallelujah. Aru kun manu itu by faith receive kuribo na tai laga hobo dai. Amen. Aru moi bi moi laga portion receive kuri ase dei, Jisu Masih laga naam te. Amen. Moi etia Sir Pito pra prarthana kura samai te moi ke Second Chronicles chapter 7 verse 14 tu besi moi ke remind kuri ase. Bar bar remind kuri ase. Moi koise na moi Bible na kholi kena aise. Moi laga mota pra, "Apuni gari hi loi jabi," koise. Moi koise, "Hey, moi aji bohibo. Moi boha samai te moi Bible olop kholi kena jabo. Apuni morom pra gari cholai dibi na. Kile moi gari cholaile moi Bible kholibole naparibo." Etu karne taike gari cholabole di kena moi ke drop kuribole dise. Hoile bi ekta phone ahi jaise to. Muribo na bachibole ase najane, kali moi ke moi laga ghor te punchai ase de. Thik ase. Isor laga hath te rakhi di ase. Na? Moi laga takat pra ki kuribo paribo? Isor laga hath te rakhi di ase. Yate koi kena thaka tu, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and heal their land," koi kena ase. If my people, Second Chronicles chapter 7 verse 14, "If my people who are called by my name," juti moi laga manu pra, na, moi laga naam lua manu khan, tai khan nijor namro kurile, aru prarthana kuri kena moi laga chehra bisarile kobo na, aru tai khan laga wicked pra tai khan hati jaile, moi Isor tu heaven pra prarthana huni dibo koi ase dei. Isor najana manu khan ke koa nohoi dei etu. Na? Isor najana manu khan ke koa nohoi. Hoile bi apuni ami ke koi ase etu. Moi laga manu khan, prarthana kura manu khan, Isor ke bisara manu khan, Humble nai koi ase toh. Namro nokore, prarthana kuri ase, "Are, moi hi ase, moi hi thik ase." Na? Moi hi prophesy kuri ase, moi hi thik ase, moi church jai, moi hi thik ase, moi Bible pure, moi hi thik ase, moi kneel down kurina prarthana bisi kure, moi hi thik ase, moi laga kotha manibi. Prarthana kura manu hi bhal nai na ki Bible hisab te, na? Prarthana kura moi laga manu khan humble kuribi koi ase. Aro etu piche te hi humble kura piche te hi prarthana kuribi koi ase. Hoile bi ami khan toh humble toh nakuri kena prarthana hi kuri ase. Isor, moi etu lagi ase. Isor, moi laga rasta etu kholi dibi. Isor, tai ke bodli kuri dibi. Isor, etu manga hi bisi mange na ki ami khan. Intercede kura manu khan komti ase na ki? Isor tu apuni ke miracle kuri dibole, apuni dora miracle hobo dibole mon ase. Apuni laga jivan dora miracle hobole dibole mon ase. Isor ase koi kena na apuni laga jivan dora dikhabole mon ase Isor tu. Praise the Lord. Isor tu na apuni kam kura te ashish kuri dibole mon ase. Apuni ki declare kure na tate ashish kuri dibole mon ase. Hey, kunba family khan, nijor siblings ke, nijor bacha ke, nijor ama baba ke prophesy kuribole napara manu bi kunba ase na ki na? Kele, moi humble kuribole napara tak tu na manu laga upor te prophesy kuribole napare to. Isor para etu moi ke ekta janai di ase de, etu pura samai de. Moi morning de moi laga bacha khan ke prophesy kuri de. Na? Etu ami de Jisu Masih laga naam de long life hobo de. Jisu Masih laga naam de good health hobo de. Jisu Masih laga naam de etu hobo de, declare kure moi. Moi laga bacha khan laga jivan de accident nahobo de. Moi laga bacha khan laga jivan de etu nahobo de, utu nahobo de. Moi declare kuri ase, declare kuri ase. Aru moi laga bacha 9 years tu, "Yes, I receive it. Yes, I receive it." Besi receive kuribole jane etu bacha chutu ekta. Besi chutu ekta. Aru tai enika ase ki prarthana kura samai te ama baba laga right hand tu tai laga matha te rakhibo lage. Enika na. Aru ashish lobole jana, aru prarthana lobole jana. Isor para na tai ke kotha kuri ase ho etia. Aru Isor para tai ke kotha kura tu na ekta asurit ekta ase de. Ama, moi enika kura samai te Isor para moi ke enika janibole dise. Etu karne moi stingy nohobo de. Tai laga saving poisa para ulai kena na manu ke treat di ase. Hodai din tu nokuribole bi samai samai Isor para moi ke remind kurile moi manu ke treat kuribo koi ase. Aru tai awaz hunia shuru hoi jai ase. Ami duijon para humble kura samai te, ami duijon manu ke release kura samai te. Kile humble kura, apuni humble hoi jaile, ami humble hoi jaile na, ami duijon release kurile to manu to lobole pare to, na? Hoile bi apuni ami humble kuribole napare. Aru moi duijon release kurile, hobo to manu. Tai laga mukh para ula to ashish nohobo. Tai to enika manu nohoi. Apuni ami ki manu ase, manu jani ja piche te na. Apuni bhal hoile apuni laga ashish lobole mon hobo dai. Ami biya hoile ami laga ashish, ami prarthana kurile bi tai laga prarthana aru tai laga kam alag ase kobo dai. Aji Isor humble lagi ase ami duijon ke. Praise the Lord. Moi laga chokra para 3 days back, "Ama, moi ekta kotha kuribo, apuni ke ekta kiba hudibo." "Acha, ki ase?" "Moi ekbar Saitan ke log kuribole mon ase," koise. "Moi ekbar Saitan ke log kuribole mon ase," koise. Moi, "Kile?" ena koise. "Moi counseling dibole mon ase tai ke," ena koise. Etu bacha ki ki hudi thake. Etu karne aji bi ki hudibole ase na koise. Saitan ke log kuribo koi ase to tai. Tai tu manu hobole naparibo. Hoile bi ami khan laga Isor tu maaf kuri dia laga Isor ase. Tai bi kiman galti kuri thakibo na. Tai bi kiman chalak cholai thakibo na. Aru moi tai ke log kurile, "Saitan, apuni bi imane hoi jabi. Apuni bi manu ke iman dukh nadibi, apuni bi iman dukh nakuribi, apuni bi chap chap bhui jabi." Enika tai counseling dibole mon ase koi ase. Alag alag bhabana kuri ase. Moi ke enika koi ase. "Ama, hell tu na, hell tu Saitan laga nohoi to," ena koise. To moi, "Saitan laga hi ase to hell tu," koise. "Nai, nai, etu hell tu Isor laga ase." Moi, "Hoi, Isor para banai kena ase. Hoi, Isor para banai kena ase de." Ajikali bacha khan na, bacha khan laga dimag nohoa hoi jaise. Itu hell tu Satan laga hoise koile tu Satan tu nagusibo to tai. Hoile bi Isor pra Satan karne rakhi di kena ase, etu karne tai tu tate jabo lage. Aru tai ke tu julabole ase. Tai laga hoise koile tu tai nijor tu nujulabo tu na koise. Hoi. Moi counseling di ase, moi laga bacha ke counseling di ase. Hey, apuni manu ke counseling, apuni laga bacha ke counseling dibo napara tu na. Ami duijon namro kuribole napara karne ase bi pare de. Moi duijon bacha khan ke prophesy kuri na dia tu na, ami duijon namro nokura karne ase bi pare de. Kele, ami duijon laga namro humble tu lagi ase to. Itu piche te hi prarthana kuribi koi ase de, Isor la wachan pra. Moi duijon ketia humble hoi jabo na? Moi laga bacha pra koshish kure, moi jun bi bisi koshish kure. Moi laga bacha khan pra ena ase. World te best parents award dibi koile, moi khan tu apni duijon ke dibo de koise to. Mon bitor pra bahar te hasi ase hoile bi moi laga mon bitor te suku pani girise de. Koshish kura tu na ene nohoi ho, church. Koshish kura tu na, humble kura tu na, bhal kotha koa tu na, misa nokoa tu na, hosa te khara kura tu na, aji dukh pai ase. Eku nohoi, Isor tu, moi laga Isor tu provide kuribo na. Eku nohoi, eku nohoi, eku nohoi koi kena na khara kuribi to, apuni laga parivar tu alag ekta hoi jabo de. Aji chutu ekta humble kuribole napara time te apuni laga jivan te dangor khang ahi jaise na yate kunba. Apuni chutu ekta bear kuribole napara samai te aji tu apuni laga opor te tu problems kiman ahi ase. Hey, apuni laga mukh pra ase na? Apuni humble kuribole napara ase na? Moi etu ase, etu uthibi nokobo de. Uthibi khara kuribi nokobo de. Hoile bi na, aji apuni one after another problem face kura tu apuni humble kuribole napara karne ase koi ase de. Humble kurile na sob tu mitha ase. Aji ami khan humble loi kena jabo de. Prarthana kuribo de, etu piche te ami khan laga home evangelist pra tai healing aru tai Isor pra kinika tai ke cholabole ase tai kuribo. And pray, etu piche te hi prarthana kuribi. Etu piche te moi laga face tu bisaribi, moi ke bisaribi. Aru apuni laga komjori pra hati jabi. Enika hoile na, moi heaven pra apuni laga prarthana hunibo, apuni laga pap khemai kuri dibo, aru tumi laga mati, tumi kote buhi ase, tumi kote ase na, etu bi ashish kuri dibo koi ase. Praise the Lord. Tumi ke, and forgive their sins and heal their land koi na ase to. Isor tu tayar ase. Apuni laga sin bi rakhi di kena, pap map rakhi di kena, apuni laga mati, apuni laga parivar bi ashish kuribole tai tayar ase tai. Hoile bi aji Isor pra koise, humble, humble. Chutu ekta humble kuri asile, bacha khan pra dikhi kena best parents award dibo koi asile. Aiya, aru bisi humble kuribole laga hoi jaise to. Moi laga chokra laga osor te moi bemar ase kobo napare, moi laga mota moi jun. Ahi jabo to tai. Kote bemar ase? Na? Ahi jabo tai. Phak maribo. Jisu laga naam te bhal hoi jabi. Check kuribi to ase na nai kobo to. Ase kobo koile bi bui. Nai kobo koile bi bui. Na? Kali rati bi moi laga itu mari kena tai prarthana kurise. Hey, biswas kurisile aram hoi jaise. Praise the Lord. Chutu bacha ekta prarthana kuri ase, ki hobo? Itu nohoi. Hoile bi na, Isor laga bacha ase. Tai ke declare kuri ase, tai ke decree and declare kuri ase, moi receive kuri ase, koisile itu pain tu na relief hoi jaise. Itu karne moi Isor ke, "Isor, apuni tu kiman bi bhal ase na," koise. Na? Bisi bhal ase de. Ami khan laga Isor tu na. Chutu bacha ekta ke bi cholabole ase aro. Apuni laga bacha chutu ase karne, "Eh, eku najane." Na? Don't do that. "Eh, bacha ase, chup chup bohibi." Don't do that. Apuni ki kuri ase, apuni ke sai ase de. Apuni bhal manu ase na, apuni bia manu ase na, apuni namro kuribole pari ase na, namro kuribole napari kena ase na, Isor tu etu bi sai ase de. Aru na bacha khan etu sai ase. Ekbar suku bon kuribole mon ase de. Isor pra toh aji humble, humble hi koi ase. Etu piche te humble kuri kena moi duijon Isor ke, Isor, moi duijon aji Isor ke koa samai te toh. Etu piche te ki jane apuni laga jivan te asorit kuribole ase ola. Apuni laga bemar toh ki ase ami najane. Mangso laga bemar ase na, atma laga ase na. Hoile bi moi atma pra moi ke janibole dia toh, bisi manu toh, bisi bhag ola toh, mon chinta laga bemar dikhi pai ase moi. Mon chinta laga bemar. Moi aji ekta manu ke koise, "Hey, bui nakhabi. Kile bui khai? Bui nakhabi. Paribo koile bi apuni opor te ase, naparibo koile bi apuni opor te ase. Apuni kuribo koile bi apuni la opor te. Apuni, moi namro nokuribo, moi humble nokuribo koile bi apuni la opor te ase. Isor thik ase, moi aji pra humble kuribo. Moi aji pra moi laga mota ke respect kuribo. Yate moi choita ama mota ke respect kuribole najana dikhi pai ase." Ki jane apuni toh prarthana kuri ase. Apuni prarthana kuri ase hoile bi apuni laga right te dhuri ase naki? Etu pra budli nokuri kena ase naki? Apuni ketia humble hoi jabo? Apuni laga mota laga niche te jai jabo na? Apuni pra bhal kuribi, bhal hoi jabi nokoile bi, tai automatically bhal hoi jabo aru ki. Iman tan nai. Apuni karne tan ase bi pare. Hoile bi Isor karne tan nai. Kon humble hoi jabo? Kon tai ke biya ase kobo ho? Humble manu tu ghing lage kobo paribo kun? Hey church, hey believers khan. Ami kiman namro hobo, apuni kiman humble hoi jabo na? Uthi jabo de. Mangso atma sob te uthi jabo de. Aji Isor tu humble lagi ase de. Humble lagi ase. Isor moke humble kuribole moke takat dibi de, kobi de. Asha taramashinti. Ori mama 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 mama. Ori shataramashinti. Asha tara. Moi yate mota sat jon ke dikhi ase. Mota sat jon ke dikhi ase. Apuni khan aji prophetic te ahi ase koa samai te. Bandi kena thaka khuli ase de. Hallelujah. Apuni khan laga jivan te ki pra bandi kena apuni breakthrough napai kena thakise. Aji apuni breakthrough paise de. Satta mota breakthrough paise de. Hallelujah. Ekta mota laga naam tu K pra start kuri ase. K pra start kuri ase. S pra start kuri ase ekta. Moi ke K aru S dikhai ase. Ori khamasi karushantara. Hallelujah. Ori mama mama. Yes, Lord Abba. K aru S pra start kuri ase de. Ori mama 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 mama. Hasha chara mashinte. Ami khan sob bi eki logote prarthana kuribo dai. Isor aji ami namro loi kena jai ase kobo dai. Ami humble loi kena jai ase kobo dai. Apuni Isor laga usor te, manu laga usor te humble kuri ase koa samai te na. Apuni laga prarthana Isor pra huni di kena. Apuni laga pap rakhi di kena, apuni laga parivar, apuni laga khandan sob to ashish kuri dibole ase de. Kun kneel down kuribole mon ase, kneel down kuribo de. Kun khara kuribole mon ase, kun bohibole mon ase. Apuni laga khushi pra kuribo. Hoile bi mon tu Isor ke dibo de. Bhabana tu Isor ke dibo de. Sob manu eki logote prarthana kuribo de. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Please be seated. Kiman jon ashish hoise, hat dikhai dibi ekbar. Amen. Sob manu ashish hoise na? Amen. Khata samai aru Isor la kotha te olop sai kena, amen, healing te jai jabo, healing ministry kuribo. All right. Age te ami khan laga worship leader pa koi thaka nishina. Aya, health bhal thaka tu na, Isor ke thanks dibo lage de. Kali hospital jaise ami, kunba ghor manu bimar thaka pra jai kena prarthana hoile bi kuri dibo koi kena, Faith Hospital jaise. To moi jai kena, moi la didi khan bi tate hospital te bohi ase. To enika ami didi khan thaka jaga napuncha ke ami duijon manu log pai jaise, china jana manu. Asol te moi ghor manu karne jaise de prayer kuribole. Le moi napuncha ke de rasta te hi duita manu log pai jaise. Ekjon ke ki hoise koisile, "Aya, moi la mota tu stroke hoi kena Delhi te thaki hoile bi stroke hoi kena tate pa anise. ICU te gusai kena ase." To thik ase, eku nohoi, prarthana te yad kuribo de koina. Thik jai kena olop deri nohoi kena aru ekta log paise, sati ekta. Ki hoise koisile, "Aya, sati laga dada ekta accident hoi kena, bishi bia para jokhom hoi kena, serious hoi kena, moribo na bachibo najane, ICU te admit kurina ase koina." Duita log pai jaise. Tinta ula ja dole tu ghor manu ase. Stroke hoi kena, stroke patient. Stroke hoi kena thaka dole tu bishi deri tai bi hila hili nukura pra, tate pra kidney affect hoi kena, kidney dialysis kuri thakishe. Ami jai kena patient tu log pa nai, ghor manu ase. Loi bahar pra ami khan prarthana kuri kena eneka wapas ghor te ahishe de. Age ami khan worship leader pra koi thaka nishina. Hospital te jaga bi nai, kot husa ase de. Jaga nai. ICU pra ulai dibole asile, cabin khali nathaka pra ICU te rakhi ase to. Cabin khali napa pra, bhabna kuri sabi, just imagine. Bimar manu hi bhorta. Hey, aji apni tu jaga te ahi kena puncha tu na, Isor ke thanks dibi de. Age te member koi thaka nishina, Isor ke thanks dibo lage ami khan. Moikhan mon napuncha laga Isor ke tu hoi jai de. Maybe aji health bhal rakhi dise naki? Thank you, Lord. Thanksgiving tu bishi dangor ase de. Thanksgiving bishi dangor ase. Aji ami olop time loi kena ami share kuribole mon thaka tu healing laga ami olop share kuribole mon ase. Topic tu hoile tu, is healing God's will? Healing kuri dia tu hoile tu Isor laga ichha ase na nai? Aji olop itu discuss kuribole mon ase de. Because in Nagaland, we as a Christian, we don't doubt about, you know, God. Isor tu heal kuribo pare koina ami khan itu doubt nukure de. Hoile bi ami khan ki doubt hoi jai? Ami ke heal kuribole Isor laga ichha ase na nai? Ami khan tate doubt kure de. Bishi tate question kure. Isor tu ami ke healing dibole itu tai laga ichha ase na nai? Pare aru ichha ase na nai, that's two different thing, okay? Ami khan jane tu, Isor tu healer ase. Jisu Krista bi ahi kena manu ke heal kurise. Ami khan itu tu jane tu. But today, we want to discuss about whether it is God's will for me to be healed or not. Ami khan tate discuss kuribole mon ase de. Jiti aru Isor laga ichha ase koile tu, Isor laga monzur ase koile tu, aji receive kuribi de. You must receive. Itu bimar tu loi kena wapas najabi. Hoile bi aji apni laga healing, apni laga portion tu receive kuri na ghor jabole ami encourage kuri ase de. Aru itu Isor laga ichha ase koa tu ami Bible te discuss kuribo de. Bahar laga information nahibo. Hoile bi Isor laga kotha, living word of God, infallible word of God, final authority. Ete ki likhi kena ase, ami khan aji ete para discuss kuribole mon ase. Amen. Praise the Lord. Janibole mon ase na nai? Aji Isor laga ichha ase na nai sabo de. Psalms 119 verse 89 te sabo. First ami khan. Psalms 119 verse 89. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Isor laga vachan itu he. Itu tu heaven te settle kurina ase koise de. Ete ki likhi kena ase? Itu sob tile tu ete Genesis para Revelation. Ete Isor laga vachan te ki likhi kena ase? Itu tu settled ase de. And when the Bible says settled, itu kitabi hilabo na paribo. Aru ami khan Bible te saise koile tu add bi kuribo naparibo. Ete para aru ulai dibole bi naparibo. Etu tu settled ase de. Etu mon te rakhibi de. Sob manu kobi to settled. All right. Isor laga kotha tu settled ase de. I want you to keep that in mind, okay? Etu ketia bi hilabo naparibo de. Hoile bi etu tu kuri dise. Hoise koa laga ase de. All right? Luke 21 verse 33. Luke chapter 21 verse 33. Heaven and earth will pass away, but my words will by no means pass away. Heaven and earth will pass away, but my words will no means pass away. Ek din tole tu sorgo, prithibi bi khotom hoi jabo, hoile bi Isor laga vachan tole tu, Isor laga vachan tole tu ketia bi khotom nahobo koise de. Aru aji etu karne ami khan ete hi sabole mon ase de. Kuntu kotha ketia bi khotom nahobo, kuntu kotha settled hoi kena ase, ete para ki likhi kena ase, ami khan ete khundi kena ami khan bisaribo de aji. Amen. Jiti Isor laga kotha tu forever settled ase koile tu, healing bi is a forever settled subject. All right? Healing bi, ete Isor laga kotha de, healing, itu bi forever settled subject ase de. Itu mon te rakhibi. Ketia ami khan Jisu Krista ami khan laga pap, Jisu Krista ami khan karne murishe koile tu, ami khan la bhabna te ami khan ki hoi jai? Ami khan la pap karne murishe. Ami khan itu first ami khan bhabna te ahe de. And everyone will agree to that. Okay? Jisu Krista murishe koi tu ami khan la pap karne murishe koi tu. Itu bi hosa ase de. Hoile khali ami khan la pap karne nohoi. Hoile bi aji ami khan laga bimar pra ami khan ke healing dibole karne Jisu Krista itu karne bi murishe de. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khan bimar pra changai dibole Jisu Krista itu karne bi tai cross te murishe de. Let's go to the Bible. Isaiah 53 verse 5. Isaiah chapter 53 verse 5. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him. Okay, let's stop there. All right? Ekelogte poribo de. One, two, three. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him. Okay, stop there. We'll go to 1 Peter chapter 2, verse 24. 1 Peter chapter 2, verse 24. All right, ekelogte poribo de. One, two, three. Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness. Okay, stop there. Ki hoi jai ami khan, when we talk about cross, ami khan bhabna kore khali ami khan la pap karne hi. Ami khan la pap karne hi Jisu Krista to cross te morise. That's true, okay? Itu hosa ase de. Itu hosa ase. Hoile bi aru Bible pra ki koi ase ami khan itu bi sabo de. Let's go back to Isaiah 53 verse 5. Let's go back to Isaiah 53 verse 5. All right. Ita sob poribo de ami khan de. One, two, three. But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. Praise the Lord. Hallelujah. 1 Peter chapter 2 verse 23, ekbar jabo aru ekbar. Okay. One, two, three. Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. Khali ami khan la pap karne hi mora laga nohoi de. Hoile bi aji ami khan bimar pra ami khan ke healing dibole, itu karne bi Jisu Krista pra dam terai dise koise to. And the Bible says, Isaiah te, "You are healed," koi ase. Aru Peter pra tu, "You were healed." You will, maybe, koa nohoi de. But it's a past completed action. You are healed. You were healed. Atma laga bimar, gao mongsa laga bimar bi hobi, whatever it may be. Jesus Christ has paid the price for your healing also. Isaiah pa tu prophesy kurise de. Aru etu prophecy tu Jisu Krista pa ahi kena fulfill kurise. Etu kita Isaiah pra, Isaiah 53 verse 5 tu prophesy kurise. Etu tu ami Jisu Krista tu mura nai de. Jisu Krista etu te mura nai. Hoile bi Isaiah pra prophesy kuri thaka te kote ami khan fulfill howa dikhe? Cross te. When Jesus died on the cross, etu prophecy fulfilled hoise tu. Isaiah pra prophecy kurise, Peter pra tu eyewitness thakise. When Peter quoted Isaiah from Isaiah, Peter tu eyewitness thakise tu. Jisu Krista te Roman soldier khan pa maria. Tai laga gao phatai kena, hardi bangai kena, Jisu Krista ke jokhom kuri kena, tai ke mara tu tu Peter pa dikhise tu. Aru Peter pra etu quote kuri ase tu, "You were healed." Isaiah pra tu, "You are healed." Present ase de, present tense, "You are healed." Present tense ase. Peter pra tu, "You were healed." Bhal kuri dise koi ase apni ke. Aji etu bujile tu na apni healing te berabo de. Aji etu truth tu apni mon te etu rakhi loise koile tu aji apni healing te berabo de. Na, bishi bhag ami khan bimar te thaki ja tu, ami khan etu khan knowledge, etu revelation tu nathaka pra. Jisu Krista pra dam terai dise de, Jisu Krista pra bimar tu loi jaise de koa, ami khan etu najana pra, bimar pra ami khan bandi kena rakhe tu. Ami khan bi bimar log pai de. Isor laga kam kura khan tu bimar nohoi neki bhabna kurile bi, ami khan bi bimar hoi de. Hoile ki hoi ami khan bimar log pa time te? We take authority. We stand on the word of God. Declare kure tu. Hey, Jisu Krista mar kha pra. Jisu Krista mar kha karne ami changai hoise de. Ami bhal hoise de. Declare kure tu. Etu ki ase? Faith. Bishwas tu etu ase de. Confession tu powerful ase ro. Hoile bi ami khan etu muk tu le tu bishi bhag negative phane chola pra na ami khan nijite de. Aji pra Isor la kotha kobole shikibi. Tate apni bimar opor te bi jitibo de. Ami suku pra dikhishe tu ami. Ami khan pra sikhai dishe, hunishe, huna nishina practice kurishe. Doctor pra paralyze hobo. Lifetime bedridden hobo ka manu. Itya tu completely healed hoi kena thaka manu bi ami dikhi ase de. Doctor pra, "Etu tu surgery kurile bi, tai tu le tu lifetime bedridden hoi jabo." Kile mane tai laga hardi majo te nerves gusi jaise. Etu karne tai tu manu nishina normal nohobo koise. Hoile bi Isor la kotha, "Hey, Jisu Krista pra dam terai dise de. Jisu Krista pra apni laga bimar bi loi jaise de. Etu karne bishwas kuribi," koise, bishwas kurise. Prayer home te loi kena ase. First te aha time te uthai, manu pra uthai kena anise. Tai berabo napare. Bedridden hoi kena ase. Berabo napare, uthai kena anise de tai ke. Tai bi mon chutu hoi jaise, kile mane doctor pra paralyze hobo koise. Surgery kurile bi etu de tu eku guarantee dibo naparibo. Tai berabo paribo naparibo, doctor pra. Hoile bi, tai Isor la kotha hunise de. Na, aru James te koi ase tu, "Don't just be a hearer, but be the doers of the word of God," koi ase tu. Khali huna ekla nohoi, kuria manu hobi koi ase de, church. Ami khan bishi bhag, we are a good listener, but we don't do. That's why we fail. That's why we don't see the manifestation of God's power in our life, because we don't do what the word teaches us. Tai hunise de. Aste ek din tu hunise, ghumai kena huni thaki, second din tu khara, olop bohibo parise. Isor la kotha huni ase tu, bishwas ahi jai ase tu. Second din tu bohise. Third din tu tai dhori na khara kurise de. Bikhai ase tai. Tai khara kurise. Tai koa suru hoise de. Jisu Krista pra dam terai dise de. Jisu Krista pra mar kha karne ami changai paise de. Ami heal hoise de. Ami heal hoise de. Koa suru kurise de. Symptoms thakise de, even that time. Symptoms thakise, bikhai ase hoile bi. Tala bikhai thaka para bi dangor tu Isor laga vachan ase de. Tai khara kurina confess kura tu le tu complete heal paise de. Doctor pra tai ke koise, "Toi tu le tu bedridden hobo," koise. Hoile bi, "Toi tu bishi dur bi jabo naparibo de." And those days I was serving, ami ekta Nagamese church te serve kuri thakise. To Signal Angami pra tai berai kena, Kevija Colony bi, tai ke bi punchi thakise. Doctor pra berabo napare koa manu. Ami khan Arunachal te bi jai kena, ami khan Isor laga kam bi kuri kena ase. Aru tai itya bi tai Isor laga kam kuri kena, ekta school te Isor pra dangor kam tai laga jivan loi kena eneka kam kuri ase de. Ki kurise tai? Hunise tu. Bishwas kurise. Hoile bishwas kura ekla nohoi, tai kura suru hoise tu. Etu karne Isor laga word tu hoile tu manifest kura suru hoise tu. Isor laga kotha tu settled ase tai. Isor laga kotha tu kitia bi nihilibo tai koa tu tai laga jivan te hua tu tai dikhi jaise tu. Church, we must become the doer of the word of God. And the Bible has also said, "Faith without work is dead." Bishwas thakile bi ami khan na, kam di dikha nai koile tu faith tu mura ase koise. Isor tu kura manu khan ke bisari ase de. Tai laga kotha te khara kura manu khan ke bisari ase de, church. Amen. Praise the Lord. Ami khan film khan te dikha tu, movie te dikha tu, that's nothing, okay? Kiman jun Passion of Christ saise? Let me see your hand. Passion of Christ. Passion of Christ sa manu khan ekbar hat uthai dibi to. Tate ami khan dikhe tu Jisu Krista ke kinga crucify kurise. Itu tai dukh pa tu itu eku nohoi, reality te compare kurise koile na. Scholars khan pa koa tu na, bishi shameful death. Mura majo te bi Jisu Krista mura tu na, apni ami karne mura tu etu sabse sorom, mura majo te bi etu sabse sorom mula ase koise de. Aru hosa para bi ami khan history saise koile tu cross te bhal manu nomore tu. Jane? Cross te bhal manu nomore de. Cross te worst criminal khan, sabse biya wala khan ke cross te murai tu. Hoile bi Son of God, Son of God who was without sin, who did not commit any sin, kile tai muribo lagi jaise? Hey, aji apni ami karne ase de. Jisu Krista murise koa tu na. But we are so familiar. Huni huni kene dangor howa para ami khan kitabot tu cross laga message tu ami khan, we don't even regard it. But Corinthians says, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but it is the power of God unto salvation to who believes." Cross laga message tu ami khan huni kena, Jisu Krista cross te murise de, cross te murise de, ami khan Sunday school para huni kena dangor howa para kitabot ami khan weight nidu, value nide tu. Hoile kun value kure na, etu khan life tu bodli hoi jai de. Hallelujah. Praise the Lord. Kun cross tu honor kure na, kun tu cross tu kun respect kure na, etu khan jivan tu same nohoi de. Many of us, we are a Christian without cross. We claim to be a Christian, but we don't know what exactly happened on the cross of Calvary. We don't know what Jesus has done, you know. Tai ki marise koise ho. In-depth study kurise koile tu na, kuntu tools cholaise Jisu Krista ke mara time te. Kojal khan rusi te whip koi whip. Kojal glass khan hali kena etu rusi te enka bandi kena Roman sipahi para tai ke mara samai te enka ase ki mara time te mongso bi phasibo aru tanile tu chamra bi phatai kena enka Jisu dukh paise de. Mongso bi iman iman ulaise koise. Tai ke mari kena etu whip phelai kena tai la mongso te phasibo, tana time te hardi bi dikhise koise de, scholars khan para koa tu. Etu ki karne ase? Tai eni misa misi mar kha nai tu. Tai eku kam nathaka para, tai galti kura para mar kha nai tu. Hoile etu mar kha bi significance ase de. Spiritual significance ase. Aru etu ki koi ase Isaiah para? Tai etu mar kha karne aji ami khan ke heal kurise koise tu. Praise the Lord. Hallelujah. Healing is your birthright. Healing is your right. It is God's will for you to be healed. It is not God's will for you to be in sickness. Apni bimar hoi kena bisna te thaki bole Isor laga ichha nohoi de. Naga manu na gospel najana para bishi bhag bimar ahise koile tu ki hoi? Kunba para dole tu, "Ei, etu tu Isor para dia laga cross ase." Hey! Ami thakise koile tu tate na sorom nai kobole ase ami tu. Bimar ahisile, "Eh, Isor para dia laga cross ase." Ami tu bukhi kena, ek din te muri kena, sorgo te jai kena, sundar laga jaga te berabo. Hunise na huna nai apni khan? Are apni healing pabole karne Jisu Krista para dam terai dise koa tu etu tu eku matlab nai na ki? Isor laga kotha te iman sundur para, "You were healed," koa tu etu eku matlab nai na ki? Na cross, Isor para cross dia laga bhabna kore. Aru ami hudai koi thaki de. Bimar gao te aise koile tu na, Isor para kan tani di ase. Ami etu bi huni kena dangor hoise de, but that's not gospel, okay? That is not the gospel of Christ. Isor para lathi mari ase koi ami khan. Isor ke iman bia banai do ami khan. Aya. We picture wrong about God. Isor de iman gussa, Isor de iman khichira, Isor do concern nathaka Isor enka banai diu tu. Isor para lathi mara ase, kan tani di ase cho. Cancer dhurise koile tu Isor para pakka punishment di ase. You know what? Cancer, diabetes, ita ami khan bhal para saise koile tu na, ami age te koa nishina, because of laziness, because of our carelessness, food habit, the food we eat, the things we eat, itu para bimar attract kore de. Itu gao tu luha nohoi tu. It's a flesh. Pathor khaile kile bimar nohobo? Gutka kha manu koi ase de, apni khan nakhai de. Oh, bahar te thaka manu koi ase ami. Ete thaka manu khan nohoi, apni khan bishi bhal ase de. Ei bahar te thaka manu khan koi ase. Gutka khabo, cancer lagise. Isor ke bodnam dibo tu. Isor para kan tani di ase. Are gutka laga company para bishi clear para likhi dise nohoi. Chewing of gutka is injurious to health. Likhin likha nai gutka company para. Ami tu khaise na, ami tu najane, thamali kura, ami bi khaise poila. Hoi tu. Ekta video viral hua ami dikhi paise, ama ekta pura phuli kena. Phulap se hi. Gutka nakhabi de, apni khan bi. Apni khan bi khaile ami nishina hoi jabo. Isor ke iman evil banai de ami khan. Bimar sob tu Isor para dia nishina na. But let me tell you, bimar tu Isor para bana nohoi de. When God created the Garden of Eden, bimar tu Isor tu bana nai de. God is not the author of evil. Manu etu bi question kore tu. Aru Isor tu author, etu bimar tu Isor para bana nohoi kile tu. If God is not the author of evil, dunia te kile iman biya bi, manu iman question bi kore. But let me tell you, Isor para manu ke free will bi di kena ase tu. Apni ami tu robot nohoi de. Ami kali koi thaka, age koi thaka ase na. Robot tu le tu malik para kote jabi koi tate jabo tu. Left jabi koile left jabo na. Right jabi koile tu remote kote dabao tate jabo tu. Hoile bi apni ami tu robot nohoi. Isor para apni ami ke buna apni free will bi di kena ase de. Etu free will loi kena ami khan Isor ke obey kuri koile bi apni laga opor te ase. Etu free will tu loi kena ami khan Isor ke kotha namani koile bi ami laga opor te ase. Aru Adam aru Eve ki hoise? Etu free will tu tai jun abuse kurise tu. Isor para nukuribi kotha jun kurise tu. Hoile Isor para ahi kena rukha nai tu. Because God has given them a free will. Robot ase koile rukhai dibole ase Isor, nukuribi. Hoile bi God has given them free will and God honors that. Isor para etu honor kore tu. Na, khai thakibo, bimar hoise, Isor ke biya kuri dibo. Pastor ekta, kuntu church la ase ami nokobo de. Ekdam hunibole mon jai na sai ase kunba moi tu. Bole nam nokobo moi. Iman bhal pastor thakise de. Bishi bhal pastor thakise. Hoile bi iman young thakise. Achanak ekbar muri jaise tai. Muri ja tu manu bishi kotha kisim kisim. Are, bimar bi thaka nai. Kinika enika hoise ho? Kunba para Isor la age te kiba galti kurise neki? Hey, Naga manu la bhabna na. We are so negative. We are too judgmental. Ha, kiba Isor la age te galti kurina thakibo tai tu le tu. Etu karne Isor para life khata kuri dise. Kunba para koi ase, "Aya, Isor para hi loi jaise." Bishi kotha bishi ulaise de. Le piche bhal pra study kuri sa tu le tu, bhat kha time te tel iman man he. Tel iman man. Na thakile bhat na khai koi ase tu. To etu khai thaka tu ki hoise? BP shoot, BP high hoi jai na stroke hoi na morise koise tu. Aru ki koise? Isor para loi jaise. Because Bible te long life thakibole etu bi Isor laga ichha ase koise tu. Read Psalms 91 verse 16. "I will satisfy with them with long life and show them my salvation." Long life dibo Isor laga ichha ase tu. But ki hoise? Because of our carelessness, because of our ignorance, we cut our life short. Aru Isor ke blame kuribo tu. Sob tu Isor ke galti de ami khan de. Ne hushar kuribo lage. Isor la kotha koa manu khan bi na. Isor ke scapegoat nabanabo de. Scapegoat tu ki ase jane? Galti tu ami kuribo, hoile bi galti nokura age de, tai ke budnam dia, scapegoat etu koi tu. Isor ke scapegoat banai ami khan de. Ami khan thik ba galti kuri thakibo, last te kiba biya ahi jaise, Isor ke he ami khan credit kuri tu biya tu sob. As if Isor para bimar dia nishina. Kan tani dia ase, lathi mara ase, ami hunibo etu tu alag alag jaga te bishi. Nijor laga careless pai ase de. Isor ke budnam nidibi. Because Isor para bimar bona nahoi de. Bimar tu Isor para dia laga nohoi de. But God, He is gracious. Even though we make mistake, He is merciful and He is willing for you to be healed. Praise the Lord. Hallelujah. Kunba tu revelation bishi deep ja ase de. Ete bohi thaka majo te. Kunba tu Patmos Island te punchi jaise. Apostle John pra revelation pa jaga na. All right, but come back. Piche te jabi hoile ita tu olop ahi jabi. Hallelujah. Praise the Lord. Matthew chapter 8, verse 16 to 17. Matthew chapter 8, verse 16 to 17. We'll go back to the word of God. Isor la kotha te ki likhi kena ase sabo de ami khan de. Matthew chapter 8, verse 16 to 17. Okay. When evening had come, they brought to him many who were demon possessed, and he cast out the spirits with a word, and he healed all who were sick. Sob manu kobi to, all. All right, verse 17. That it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, "He himself took our infirmities and bore our sickness." Khali Isaiah para koi ekla nohoi, khali Peter para koi ekla nohoi, Matthew para bi koi ase tu. To khali ekta koa tate nohobo de, but Bible should interpret the Bible. Matthew para bi koi ase bi, concerning healing. Isaiah para ki prophesy kuri kena ase, etu fulfill kuribole karne Jisu Krista para bimar manu ke sob ke heal kuri dise koisu. All means all, okay? Nothing left out. All. Tate ki jane, cancer thaka manu bi ahise pare. Tate leprosy bimar bi ahise pare. Tate paralyzed manu bi ahise pare. Tate stroke hoi kena bi ahise pare. Hoile bi, etu sob tu Jisu Krista para healing kurise koise tu. Not some, okay? Not few, but it says all. Sob manu kobi to all. Sob ke Jisu Krista para changai dise koise. Tai cross te najai ke para bi prophecy tai fulfill kura shuru hoise de. Aru full manifestation tu tai cross te najai ke de, tai ke pitai dia time te, tai ke jokhom kuri dia, tai mar kha time te, tai laga body te gao ulai dia. Etu para apni ami heal kuri dise koise. Psalms 103 verse 2 to 3 sabo de. Psalm 103 verse 2 to 3. Ami last te ahi ase. Psalm 103 verse 2 to 3. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from destructions, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good things so that your youth is renewed like the eagle. Ami khan verse 2 aru 3 te olop focus kuribo de. David tu hoile na Old Testament thakise, but hoile bi he had heart of New Testament. Grace tu ki ase David para bujise de. See, many of us, we are under grace, under new covenant, but we don't understand grace. David para tu Old Testament thakise hoile bi tai Isor laga grace, Isor laga goodness tu David para janise ho. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Sob manu kobi to, all. Verse 3, who forgives all your iniquities. All kobi to. Your iniquities, apni laga nopuncha, apni laga pap, sob Isor para maaf dise de. Etu benefit tu napahoribi de. Iniquities koile nana nanila bi hobo pare. Generation laga curse bi hobo pare. Etu sob para aji apni ami Jisu Krista ke bishwas kuria para, Jisu Krista para, Isor para etu curse para ami khan ke free kurise. Etu pap para Isor para apni ami ke redeem kurise etia. This is the gospel. Cross te kile murise Jisu Krista? Curse laga sign ase. Curse, sob manu kobi de curse. Cross te curse hoa manu mure de. Etu Galatians chapter 3 verse 13, 14 te koi ase. Galatians 3:13, 14. For Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, "Cursed is everyone who hangs on a tree." Aji etu karne, etu apni bimar bukhi thaka tu aji, etu generation para ahise pare. Hoile bi aji, etu generation curse para bi apni free hobole Isor laga ichha ase de. Heredity laga ami bishi hune tu. Tala ama bi, tala baba bi etu bimar para murise. Aru Naga majo te bishi common ase de. Hey, apni ama bi na etu bimar thakise. Apni khan bi etu thakibo de. Etu hunibo. We don't preach the gospel. We are so carnal. We are so fleshly. We Nagas. Sabi de, tala ama baba khan bi. Ami khan bi generation curse tu bhoi lagi kena utha laga family ekta thakishe. Kile mane prarthana kura manu para etu koi tu. Generation curse ase. Pray kuribi Isor ke. Pray iman kurise de. Bishi pray kuri thakishe as a family. Every New Year gather kuribo, prarthana kuribo. Hoile bi kenika etu generation curse para free hoi jabo na? Kenika generation curse para ami khan freedom pai jabo? Etu rasta tu dikhai dia nai de. Hoile bi ketia ami Galatians chapter 3 verse 13, 14 te purise na? Tate ami etu din ami free hoi jaise de. Ami bujise tu. Hosa. Etu curse tu thakishe. Etu generation curse tu moikhan laga family line te thakishe. Hoile bi aji ami Jisu Krista ke bishwas kuri lo pra, Jisu Krista pra ami laga jaga loi lo pra, Jisu Krista pra curse hoi jaise pra, etu curse tu ami laga opor te nahibo de. Generation curse tu nai koa nohoi de, ase de. Ama baba Isor ke najana time te, nana nani Isor ke najana time te, hey, head hunting time laga etu curse tu ase de. Hoile bi today, if you believe in Jesus, you are no longer under the curse because Christ has redeemed you. Christ has paid the price. Etu janibi de, Isor ke loa benefit etu ase de. Bishi bhag generation curse iman dangor, Jisu Krista Calvary cross te mora tu iman chutu banai tu ami khan, iman value nokore ami khan. Hoile bi perfect sacrifice ase de. Eku para bi etu replace kori naparibo de. Jisu Krista cross te moria. Jisu Krista tai laga bodon bhangai kena tai ekta curse hoi ja. Generation curse para bi. The sacrifice of Jesus Christ on the cross of Calvary is greater. Verse 14 te purile na kita goosebump bi ulai de aru. Galatians 3:13, 14. Ekilok puribo de, one, two, three. That the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Praise the Lord. Curse te thakise, hoile bi tai ki hoise? Isor pra ami ke kini loise koi ase tu. Isor pra, Jisu Krista pra apni ami ke kini loise de. Redeem koa tu hoile tu kini loa. Asol malik pra wapas kini loa. De, ami khan tu Isor pra he bunai ase. Isor he ami khan malik thakise. Hoile bi Adam aru Eve pra pap kura pra ami khan ekta tu andhera laga hoi jaise de. Hoile ketia Jisu Krista cross te murise, tai laga khun giraise, etu time te tai laga khun pra etia apni ami ke wapas kini loise. To curse hobo bodli etia tu ki koi ase? The blessing of Abraham. Goosebump bi ulai de kitab tu. Hallelujah. Praise the Lord. Abraham laga blessing ki ase jani bole mon ase nai? Let's go to Genesis chapter 12. Genesis chapter 12, verse 2. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. Verse 3. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you, and in you all the families of the earth shall be blessed. Hallelujah. Praise the Lord. Apni tu curse manu nohoi ho. Apni tu ashish manu ase ho. Isor laga kotha janibo lage de ami khan de. Etu najana pra, Isor pra blessing iman dangor rakhi dia, ami khan etu revelation, etu truth tu najana pra, ami khan bishi bhag discontent hoi jai ami khan. Isor ke bi mon napuncha ami khan enika hoi jai de. Lebi Isor pra ki kuri dise sabi na. Ashish manu bunai dise ho. Ami laga naam dangor bunai dibo koise. Ami duara, ami laga family duara. Hey, dunia manu ashish hobo koise. Bimari hoi kena thakibole Isor laga icha nohoi de. Claim your right today, because Christ has paid for your healing. Sob manu kobo de, "Christ has paid the price for my healing." Aji gao mongso laga bimar bi hobi, atma bi bimar hobi, ki bimar bi hobi, cancer bi hobi, diabetes bi hobi, HIV bi hobi, whatever it may, Christ has paid the price. Ami khan bishi dikhi ase testimony. HIV AIDS koile tu, etu tu doctor para bi medically, scientifically etu tu nohobole laga ase tu. Healing pabole laga nohobole, namumkin. It's impossible. Future impossible tense koi na. Etu grammar te tu nai hoile bi. Hoile bi Isor para changai di kena, jai kena test kurat me second test negative HIV AIDS. Ki para ase etu? Etu manu bishwas kura para ase etu. Jisu Krista ke bishwas kura para. Tai laga finish work te bishwas kura para. Isor para changai dia laga ase etu. He is a God of integrity, okay? God of integrity. Tai ki likhi kena ase, tai fulfill kuribole ase tai. Aji bishwas para receive kuribi. Aji apni laga bishwas para apni jiti kena jabo de. Apni kiman sundur ase, apni khatana lamba ase. God does not look at that. He is not after your perfection. And He knows that we human being, we have a limitation. He knows that we have a weakness. Isor para ami khan laga perfection nasai de. Healing lobi, Isor tu apni ke healing kuribole icha ase koile ki hoise, ami khan bishi bhag, ami nopuncha manu, ami komjor manu, ami letera manu, enika hobo para ami khan receive kuri napara hoi jai tu. Whereas Hindus, Muslim khan, they never know who Jesus is. They never heard about Jesus. Hoile bi ahi kena Jisu Krista laga bari te hunisile. Etu Hindu Muslim tu healing pai kena jai ase. Hoile bi etu Christian manu tu hoile tu healing napai kena wapas ja. Ami khan dikhi ase nohoi, revival te, crusade te ami khan dikhi pai ase tu. Paul Dhinakaran aha thamai te. Paul Dhinakaran. Yes, Paul Dhinakaran. Agri Expo te ahishe. To plain manu khan eman bhorta. Naga manu bi ahi ase. Hoile plain manu eman bhorta ahi kena, plain manu healing pai ase tu. Naga manu healing napai. Ki koishe? Kunba YouTuber para tu tai, etu te false ase. Etu te misa koi ase. Are plain manu kile, Hindu Muslim kile healing pai ase? Bishwas para ahishe tu, etu karne tahan healing paishe nohoi. Etu YouTuber pra, "Ei, etu manu tu false ase. Naga manu khan bi healing napai." Bishwas korile tu pabo tu. Apni Hindu na Muslim ase na? Because God is not the respecter of man. He is not the respecter of man. Lekin bishwas pra he Isor tu etu khan ke choi de. And today, iman blessing ami khan karne rakhi dia ase. Aji receive kuribo naparile kun la loss ase? Last verse ekta poribo and we'll go to the word of God. Matthew chapter 4, verse 23 to 24. Last etu poribo. Matthew chapter 4, verse 23 to 24. Okay. And Jesus Is it this one? Okay. Yeah, 4:23. Yes, exactly. And Jesus went about all Galilee, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing all kind of sickness and all kind of diseases among the people. All means all ase de, nothing left out. All kinds of sickness and all kind of diseases. Sob bimar. Nagamese tu. Sob bimar. All means all ase de. Tate matha bikha manu bi ahise pare. Blood pressure hua manu bi ahise pare. Kidney failure khan bi ahise pare. Who knows? We don't know. Heart patient bi ahise pare. Hoile bi Jisu Krista pra etu khan sob tu heal kurise koise. Hallelujah. Praise the Lord. Next verse. Then his fame went through all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments, and those who were demon possessed, epileptics, and paralyzed, and he healed them. We can see it is God's will. Isor laga ichha ase tu. Tai laga ichha nohole tu wapas pathai dibole asile. Kiman jon ahishe, kiman jon bishwas pra tai logot ahishe, sob tu heal kurise koise Isor pra. Ki kuri ase? Tai laga kotha. Etu heaven te settled hoi kena thaka, bodli noha laga, etu tai demonstrate kuri laga ase tu. And today, he is healing even today. Kunba theology pra koi ase, cessationist theology koi. Etu khan pra ki koi? Isor tu healing bi nukura hoise, miracle bi nukura hoise Isor tu etia. Holy Spirit bi kam nukura hoise. Etu tu poila disciple khan time te cessationist theology. We have to be very careful. Etu khan pra enka shikai de. Isor tu etia healing nukura hoise koina. But the same God that parted the Red Sea, the same God that raised Lazarus from the dead after 4 days, the same God that died and rose again, He is the same God even today. Because the Bible says in Hebrews chapter 13, "Yesterday, today, and forever, Jesus is same." Tai kali bi heal kurise koile, aji bi heal kuri ase tu. Ahibole din te tai healing kuribole ase. Aji bishwas pra receive kuribo de. Come as you are. Come as you are. Because it is His willing. And He has already paid the price. Aji healing karne olop ami khan tate minister kuribole mon ase. Bishwas polobi de. Isor laga ichha ase de. Isor tu paribo ne naparibo, etu la na, etu charibi. Paribo koina apni jani thakibo pare, hoile bi aji tu hosa paribi etu healing tu le tu. Ami healing pabole aji Isor laga ichha ase de. Etu ami receive kuri ase. Aji receive kuribi de. Apni laga hoi jabo healing aji. Shall we close our eyes? Thank you, Father. Lord, have your way in this place. Every chain will break today. There will be freedom in this place. The sickness and disease will bow down at the name of Jesus. Cancer has a name. Diabetes has a name. HIV AIDS has a name. Sickness has a name. Depression has a name. But the name of Jesus is above every name. And every sickness and every disease must bow down at the name of Jesus. Hallelujah. Oh, riba shere. Aji kiman jon bimar manu ahi kena ase etu jaga te. Apni laga jaga te khara kuri dibi. Firstly, aji bimar manu karne prarthana kuri dibole mon ase. Apni laga jaga te khara kuribi. Manu ke nasabi de, Isor ke sabi. Aji Isor apni ke chobo de. Healing aji apni laga jivan te manifest kuribo de. Hallelujah. For it is His will for you to be healed. Come forward. Age te ahi jabi. Kiman jon khara kurise, age te ahi jabi. Line kuribi de. Bimar manu, ami aru invitation di ase. Ahi jabi age te. Ami ke nasabi de. Jisu Krista ke sabi de. Jun hi apni karne murise. Jun hi apni karne dam tirai dise. Jisu ke sabi de. Oh, rishe. Uphane ahi jabi, back side te thaka. Brother, uphane. Uphane line bonai lobi tate. Tate bi jaga ase de. Yeah, please come there. Ekbar hath uthai dibi, receive kuribi de, enika. Yes. Satan laga lies, Jisu Krista laga naam te sob cancel kuri ase de. Isor, every curse, Jisu Krista laga naam te bhangai ase. Right now, in the name of Jesus, let a healing anointing come right now, Lord. Isor laga healing anointing ahi jabi tahan opor te right now. Isor apni laga word te fulfill kuribi de aji, hallelujah. Rikara basikere. Rishara da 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 da. Oh, rimasekere. Rishara da da da. Receive kuribi right now, right now, right now. Oh, rishara. Thank you, Father. Isor apni ke dhanyabad di ase. Jisu laga naam te prarthana kuri ase. Amen. Bimar thaka kuntu jaga te bikhai thakise, ekbar check kuribi. Check kuribi ekbar. Kuntu jaga te bikhai kena ase, check kuribi. Check kuri sabi, kuntu jaga te bikhai thakise. Sabi de, apni khan janibo. Kote dukh pai thakise. Bishi, tinta hoi kena pasna lai. Aro etu mon bi choto hoi jai. Etu atma laga ase de. Etu curse sob Jisu Krista laga naam te bhangai ase de. Hath uthabi ekbar. Receive kuribi. Jisu laga naam te bandi kena thaka ami sob khuli di ase de right now. Thank you, Father, for your healing touch. I release the anointing right now. I break every chain. I break every yoke. Jisu Krista laga naam te ami tai ke khuli di ase de. Bandi kena thaka ami sob Jisu Krista laga naam te dismantle kuri ase etia right now. Thank you, Father. In the name of Jesus. Thank you, Father. Free hoi jabi Jisu laga naam te. Bandi kena thaka khuli ase right now in the name of Jesus. Right now. Be healed. Be free in the name of Jesus. Amen. Uthibi. Uthibi. Ekbar khara kuribi. Thank you, Lord, for the freedom. In Jesus' name. Amen. Amen. Ekbar khara kuribi, sister. Ekbar khara kuribo de. you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Loose in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Kenika lagi ase etia? Pain toh nai. Pain toh nai na? Kote bikhai thakise? Autoimmune. Sorry? Autoimmune. Autoimmune. So you must believe, you know, God has healed you, okay? From today, you walk in freedom. Okay, you will not walk in fear anymore. From today, you will walk in complete healing. You will walk in complete freedom in the name of Jesus. All right. Kenika lagi ase? Bishi na olop? Kote bikhai thakise? Matha aru komor bikhai kena aise. Etia kenika ase? Receive kuribo de. Thank you, Lord. Abba. In the name of Jesus. Complete healing declare kuri ase de, Jisu laga naam te. Be free in the name of Jesus. In Jesus' name. Amen. Sai sabi. Hilai sabi. Kenika ase? Bhal hoise. Isor ke tali bajai dibo de. Please, yeah. Kenika ase, aunty? Bitor tak ahishe na, hoile bi yate ahi kena boha time te aram feel hoise. Gorom ekta nishina na. Praise the Lord. Ki bikhai kena ahishe apni? Matha, matha. Ahi kena kenika hoise aru? Aram paise. Kenika ahishe gao te? Ekta bhal laga gorom na, gorom nishina feel kore. Praise the Lord. Isor ke tali bajai dibo de. Itu gorom aha tu hoile tu Isor laga healing power, Isor laga healing anointing ahi jai laga ase de. Ketia itu ahi jai, ami khan healing experience hoi jai ami khan. Isor para changai dise de. Isor ke dhanyabad dibi de. Isor ke napahoribi. Aji kenika Isor apni ke morom kurise, kali bi tai apni ke morom kuribo. Isor ke nacharibi, tai Isor laga osor thakibi de. Amen. Kenika ase? Then bikhai na ase, then kutna, knee bikhai na ase, hoile bi Isor nam para halka hoi jaise de. Praise the Lord. Isor ke tali bajai dibo de, ahibi. Party uthai dibi. Bhoi nakhabi. Bhoi nakhabi. Kenika ase? Bhal hoi jaise. Isor ke tali bajai dibo de, ahibi. What about you, sister? The irregular menstruation. To etu for many months moi struggle kuri thakishe etu. So I believe moi aji healing paishe koina. Tai healed hoise de. Eku sorom lagibole nai de. It's not only you, okay? But there are so many, tahan eneka same cases ahi kena Isor para healing kuri laga testimony bi bishi ase de. Eku sorom laga nai de. Na menstruation period koile ami khan sorom ekta taboo banai dise society para. But it happens, okay? And Christ has paid the price for your healing. From today, you will not walk in shame. From today, you will not walk in fear. From today, you will walk in complete wholeness. I speak shalom in the name of Jesus. Nothing lacking, nothing missing, but wholeness, wholeness, prosperity, even in her health, in the mighty name of Jesus. From today, hallelujah, for complete freedom in Jesus' mighty name. Thank you, Father, for your healing touch. In Jesus' name, amen, amen. You are healed. Jesus loves you. Isor apni ke morom ase de. You are healed. Aji para freedom te berabo de. Ami Jisu Krista laga naam te declare kuri ase. Ami prophesy kuri ase de. Aji para freedom te berabo de. Thank you, Father, for you have heard her prayer, Lord. Thank you. Kenika ase, aunty? Bishi deri, theng toh bishi deri tan hoi na thakise, etia bi tan nishina. Etia bi tan ase. Bishwas ase nai, apni bhal hobo koina? Kote bikhai ase, kuntu jaga te? hat uthabo de. Tai theng bikhai ase, tan hoi kena ase koi ase. Tai karne pray kuribo de, sob manu. Thank you, Father, Abba. Thank you, Lord, for your healing touch. Every chain, I break in the name of Jesus. Bandi kena thaka ami Jesu Krista laga naam te sob bhangai dia ase. Ami khuli dia ase Jesu Krista laga naam te. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In Jesus' name, be healed completely. I release the healing anointing from the crown of her head to the sole of her feet. Be healed in the name of Jesus. Jesu Krista laga naam te changai hoise de. Thank you, Father, for your touch. This leg will glorify you, Lord. This leg will glorify Jesus. Thank you, Father. Jesu laga naam te. Amen. Amen. Check kuribi. Kenika ase? Bhal hoise. Bhal hoise na? Isor ke tali bajai dibo de. Jai Jai. Thank you. Ki pra dukh pai thakise brother tu? Ki pra dukh pai thakise? Komor bikhai ase. Komor bikhai thakise. Kenika ase etia? Olop pura aram hoa nai. Pura aram hoa nai. Bishwas kuribi de. Hat uthabo de sob manu de. Thank you, Father, in the name of Jesus. Pain, I command you to leave right now. Baba, dhanyabad di ase de, Abba. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. It is the goodness of God that leads to repentance, O Lord. Your goodness, O Lord. Dhanyabad di ase de, Isor. Ki pra tai ke bandi kena ase? Ami Jesu Krista laga naam te khuli ase de. Khuli di ase de. Hallelujah. Oh, komor bikhai thaka, Jesu laga naam te changai hoi jabi etia. Jesu Krista laga naam te changai hoi jabi right now. Touch right now. Thank you, Father. Thank you for your healing touch. Baba, apni ke dhanyabad di ase de. Apni laga morom rahi ase de, Baba. Thank you, Father. Dhanyabad di ase de, apni changai dia karne. Thank you, Father. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Hilai sabi. Olop aram paise. Ebar check kuri sabi enika. Bishwas kor. Hilai sabi. Kenika ase? Olop aram paise. Aram paise. Isor ke thanks dibo de. Ahibi. Doubt nokoribi de. Isor pra khulise de. Kenika dukh paise? Komor. Etia kenika ase? Aram paise. Aram paise na? Hosa para paise na? Hoi. Isor ke dhanyabad dibo ahibi. Yes, thank you. Isor pra napara eku nai de. And we want you to know, we don't fake in this place, okay? We do as the Spirit leads. Koa nishina, Isor laga atma kam kura time te, tate Saitan para bi suku juli jai. Aru manu laga bhabna te kisim kisim dhali de de. Aru etu khan te acting kuri ase naki? And I heard some speaker. Oi, ami khan la ministry te point kura nai de, hoile bi. Matibo manu ke pray kuribo, sabi check kuribi, healing hoise na nai. To etu manu tu sorom laga para healing paise koina, misa bi koi dise. Ami khan etu nokore de. We believe in complete healing. We believe in the finished work of Jesus. And we demonstrate the gospel. We demonstrate what Christ has taught us to do. Jisu Krista para ki kuribi koise ami khan demonstrate kuri laga ase de ami khan. Bishwas para aha manu jite de. Because we believe in what Jesus has done. Jisu Krista para ki kuri dise ami khan tate bishwas kuri de. We don't act here. Etu jaga te drama nokore de. But testimony bishi ula ase etu jaga para. Ami khan time dibo napara karne ase de. Testimony kobi kena ami khan time dile ki jane ami khan time napabo ki. Sob ahina testimony dibo. Manu healing pai ja. Cancer bimar para healing pai ja. Tumor hari ja. Bacha napa manu, etia ahi kena bacha pai ja. Testimony bishi ase tu, time dile tu ahi kena kobo de, etu khan para witness kuribo. Doubt nokoribi de. Bishwas kura manu khan pai jai ase tu. Hallelujah. Praise the Lord. Full healing manifest nakurile bi, I want to encourage you. Isor ke dhanyabad di dibi de. Isor laga kam tu benga nohoi de. Apni Isor ke thank you. Isor apni ami ke heal kurise de. Isor ke thanks di thakibi. Full manifestation apni dikhi jabo de. Bishi bhag ami aji pray kurise, hoile bi symptoms khan thakile tu manu doubt bi kuri jai, hoile bi ami khan ke nohoi. Hoile Isor la kotha para ki koi dise, etu practice kuribi. Etu kuri thaka samai te apni, apni la life te Isor laga promise, Isor laga word manifest kura, fulfill hoa apni dikhi jabo de. Shall we close our eyes for some times? Isor para, Isor para ekta highlight kura. Bimar ekta highlight kura. Etu manu tu etu jaga te aha nai de. Hoile bi Isor para apni ke locate kurise de aji de. Chest te bimar thaka. Saas lobole diktar pai thaka. Ete ase de. Aru aji Isor para apni ke locate kurise de. Kun ase hat uthai dibi. Saas lobole diktar pai thaka. Kun ase hat uthai dibi ekbar. Yes. Please stand once. Ekbar khara kuri dibi apni laga jaga te. Receive. I will lift my voice and say, Lord, I worship you because of who Receive right now. By the stripe of Jesus, you are healed right now. Be healed right now. Be healed right now. Chest, be healed right now. Breath, restore right now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Lungs, be healed right now. In the mighty name of Jesus. Lungs, be healed. Become new in the name of Jesus right now. Oh, Isor para chuise de. Isor para khuli dise de. You are healed in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for your healing touch. Thank you, Lord. Thank you, Father, for your healing touch. Thank you, Lord. Dhanyavad de Baba. Changai dia karne. Thank you, Lord. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen. Thank you, Father. Please check once. Kinika ase etia? Aram pa ase nai? Isor ke dhanyavad dibo de, ahibi. How are you feeling now? Completely. Completely healed, right? Isor ke dhanyavad dibo, ahibi. Praise the Lord. Please be seated. Thank you, Father. Isor para jane de. Ami para najane. Tahan aha nai etu jaga te. Hoile bi Isor para koise. Ete aha majo te nohoi. Hoile bi bohi thaka majo te saas problem thaka Isor para dikhaise tu. Tai jun thakise. Isor para heal dise de. Ami para nohoi. Isor para ase de. Isor para locate kurise de, apni duijon. Apni ke, apni laga bimar tu point kuri kena, apni ke namatia karne, Isor para apni ke dikha nai, Isor para apni ke morom nai bhabna nukuribi de, Isor para sob ke morom ase de. Apni ke age te namatile bi, apni age te nahile bi, aji apni bishwas kurise koile tu bohi kena bi apni receive kurina apni jabo de. Shall we close our eyes for once? Yes, Lord. We'll take this time and we'll worship Him. We give you glory. To your name. Yes, Lord. No, Lord. Come on, church, we'll declare His praise. Praises to your